Maliket, ya oras lang matod si kayo namin, pinablimira na tateng nga gagitan kakaaro. Pisalamatan tayo Diyos sa katawan na din terto lamat, ya pangkanaw nawa. Ya sukimatan tayo yang kablin salitan, kutkutan tayo lamat si aragdalom so say kabaliksan na say libro na say gawa. Siyak si Pastor Rosler Zamora, tan kaibak lalamat, so say mataraki ya pastor na Central Pangasinan, Pastor Felipe Manlungat Jr., pian panaralan tayo so say leksyon at sayan lawas. Pastor, Mabigya agod siya, Pastor Ross. may salamat ag pastor, tanang nang kula lamot so say imisyo, tan natanat, mantungtong tayo lamot, tan sangsakayan tayon, kutikutan so say ibabaga na sayan leksyon at sayan lawas, ya apaolwan niya say kumatlon panagmisyonaryo ng Pablo. Talagang sasansakin tayo, Pastor Ross. So, saray biyahe ng Apostol Pablo, ha? Oo. Kahit balibalin aralan, so saray tali-tali to. Pastor, jad imo na ya duara ya misyonaryo o missionary journey ng Pablo at nanag na sa iglesia dan kakabalog ya syudad. Amin ya syudad nila to ya available od saman. Nanatan pastor, aliwala ya panaglunag na iglesia sa ginawa to. Sa isong kumatlo pastor ya panag ministeryo to at aliwalan panangibawag no ang init panagpabiskeg at sara may iglesia ya nila to nan unaan tan kumadwa ya panagmisyonero. Pinakawiltura, Pastor, O ha? pastor. At sakbay tayo ya unlawig at sa panag-aral, manpikasi tayo pastor. Maraming Diyos, ang katagyan minama. Maminsanid sayan oras, yasinggar mi so say pag-aral mi na siyang kablin salita yo. Aralan mi so kumatlon pangkimay ng Pablo sa biyahe to ni paakarad sa Ebanghelyo. Lupanon ton pinawil, tan pinakasil ni. So saray panani siya, na saray agagi, saray manani siya la, ya inlatag ton iglesia at panamaglin na say masanto na Espiritu. Ama, idala nyo kami lalamat sirin, at sa ipan-aral mi, tapian maminsani, na aral mi, so saray importantin bingatlan ni paakar at sa iyaligwas na panani siya mi, tan sa ipanlingkor mi si kayo. Say namin, siguro namin nira ng Jesus. Amen. Amen. Salamat pastor at sa marakap ya panagpikasi. At sayan lawas pastor unong at say abalikas kuno niman at sukimatan tila mo so say salitay Dios at say kumatlo ya panagmisyonaryo ng Pablo no inarat pakasilan to so saray iglesia agla ang ilit nag-ingan at binibisita tura church visitation pastor so saya ginawa to at anto so say ibabaga na say ipapatlo ya teksto tayo at sayan lawas pastor yan marumugan at gawa 20 versikulo 24. Diyan 24 na kapitulo 20, sa ikonto dyan, Pastor Ross, at ito niya ay, balit ang gapos so antukaman, apangkawanan ko at bilay ko, asi nga bengat la pablian ko. Dapot nasumpal ko so akar ko. Tansay butang ko, iyawat ko at katawan a Jesus. Pian patuwaan ko so ebanghelyo na grasya na Diyos. Pastor, sa kwanto tanat ang gapula ko no so sa may pansayangan to, panhinayangan to sa bilay to. O, nayarin ta, dyan, sika to siguro, Pastor Ross, alig na tula, ya, fulfill tula, agawan tula, noon tuman, so, impanawag na Diyos na sika Sa to. kwanto ang gapulay pamaakaran ko sayan bilay kwanto. Agkula bibilangan so sayan bilay kayarian ko no anto may nagawgawa. Dapot no kwanto nagawan ko so saramay akaatangad sa siyak aramay akabalkasan siya at trabaho, ya ibabaga na sa Diyos siya katawan, piyan dyan untan magmaliwag ya mabilay, ya testimonyo na sa grasya na sa Diyos. Talagang inya pa sa kito la Pastor Ross, noon to, so sa may responsibilidad to, yan ang to darapan na Diyos. Pastor, agaylay something so sayan teksto. Lapod ibabaga to ya, agkulan ng pagya, ibagan kayarian ko so sayan bilay. Sa ikwanto di madiglis at I do not value. Ngon. Ang gapula so say value na value anto man so kantidad na say bilay to na mag-ingan at say kimay la na say Dios so gawon to. Kapulay arom niya mas pablian to ni. Oh. On pastor, agay ilay santig ya teksto so saya. Kumunta unya mo so saray nalig na sa iglesia. Agtayo una nilay sarili tayo. Say ko Biblia pastor. Anto no naalam yamin sa walad mundo. Ang gapumot sumakala namin na say mundo pastor awa. Ang gapumot sumakagamor na say amin. Ya kayarit na maliwa karyan to. No bilang tao wala. Halimbawa, wala ba't yet wala? Balit, nabulos so bilay. Balit, Nabalang mo. nabalang tulam lamang, taog to panling ko Diyos sa katawan.
ang gapoy kakanaan. Apoy kakanan to. Kaya nang ng Pablo, pastor, na amiris to, kanda di Ilocano, talagan alik na to, tan ano no tula, ya, ang gapoy kakanaan na sayan bilay, no aga na usarad panaglingkor no. Sa Diyos sa katawan. Pastor, si Pablo 5 Epesos. On. Pastor, anto re agaw-gawa di Efesos. No, aralan tayo, basaan tayo so 19 gis. Awa. Nanang tayo tat so sa kaya agawa di man na de pesos. Basaan tayo, pastor. So, On. akasulat versikulo 10 na kapitulo 19. Say kwanto? At saya agawa at loob na 2 taon. Yad untan niya amin manaayam at Asya. Saray Hudyos tan saray Gregos nadngelda susalita na katawan. Pastor, sa iyo abang katutan at amin niya tutuman niya Hudyos tan Griegos at nagngalanda. Kanyan sirin, aliwan galaw-galaw so sa impan ebanghelyo ng Pablo Diman. Talagan intense. Kwanto? Sinaturate to siguro sa lugar, pastor. On pastor, nayarin, niliberto. Niliberto, sinansakay to. Inintiro to pastor, ya talagan binawagan na sa ebanghelyo so saray totoo Diman. Pastor, anto ni sa ibabaga jad, versikulo 26. Jad 26 ay kwanto. Sayan kapitulo mo lamang. At sa kwanto, at nanangnangyo tan narangalyo aliwalabat at Efeso no agjaed ngalngali alapag na Asya. Asayan Pablo nan kuyong tan pinapaliisto so dakal ya umbalay ya inkonto ya aliwarayan Diyos kuno so ginawa na saray 5. Pastor, nang kuyong. Aliwala ba dyan di peso, nag-ingan ni Jad Intero na siya, pastor. Asya. Binagaan to rayaan to. Ayara yung ginagawa na sa limaya Diyos-Diyosan. Aliwan sayo so may makapanyari ya Diyos. Talagan, magsil sulog to tan Imbangat makulay. to si karaya wali makapanyari. On pastor. Anthony Susaray, agaw-gawa ditan pastor, di peso. Jad, versikulo 4 tan 5 na kapitulo 17. 4:5 na 17. Sa kwanto jay, et saray arum at sikara, anisyara, tan akiulup ira at kindi Pablo, tan Silas. Untan mat at saray masimpit a Grego, sakay abalag a karaklan. Tan at bibii a manunaan, aya aliwan dagdaisat. Jad 5 sa kwanto, balat saray Hudyos, bangtas simiblet ira, ang alara na pigara at saray tutuon maugas, pian maugas jaed plaza at nan anipon ira natutuo ginutgut da so syudad at nan sinagap da so abong nan hason sinetandara ya iyakar kumun ad saray umbaloy. Nangiyo pastor, wala rayong kontra. Si Satanas manggaway kaparaanan tumad pastor, nunungan tayo, amaya-amaya, dakela, bibii, so timulok. Timulok. Untam tumad sa lalaki. Balbalat, sa ramay, aromya Griego pastor, tan aramay Hudyon, ito ginawa dahi. Ang upara na sa ramay magugulo. Awa? Tapian dyan doon tanat, anto. Agnipa, ay sa ipabalitan ng Pablo, wala umpigilid si kato. Magbalat pastor, ang tatayo, so sa agawa, talagang ni pabalitad amin. Talagang kabiyangan pastoros na say panang ebanghelyo so saratan niya nagagawa. Ang gano manayad panahon na Biblia, ang ganyan panahon tayo natin, wala raratan, agatan na babalang. Agatan na balang. Pastor, walay converted di man sama na lugar, lalamot timumbog, ninsyan siya, ang gano sa manong Pablo di man mambisita laba. Anto ibabaga na 18:24 tan 25 na sa igawa. Diya 18:24-25 na sa igawa, sa ikwanto diya 24-25, at linma at Epeso so sakay a Hudyo, amangaran na Apolos, tubuod Alejandria, lakin marunong aman salita tan makapanyari at saray sulat. Sayan too abangatan at dalan na katawan, at lapod maralit tan espiritu, mansasalita tan mambabangat ang masaet at saray bengatlan ni paakar at Jesus. At salambengat ya amtato so binyag ng Juan. Nandiyo pastor, walay sa kaya tuod matunong. Tan makapanyari. Makapanyari nitan, pastor. Pastor, gabi itong ibagatan, dakil sa impluensya to. Nan lima diwan pastor, masagat ya manaral, tan antato so say gangan asay bangat ng Juan. Balat nan lima diwan pastor, talaga na kumberte. So sayan laki say ngaran to at Apolos. Apolos, pastor.
Pastor, Antonira so agaw-gawa di man. Limara di man ad sinagoga, pastor, nasaray Hudyo. Balit, ingkain dandara, pastor. Noon. Diya 19, versikulo 8 tan 9, anto ibabagatuntan. Sa kanto at si katoy linmoob at sinagoga at nan salita si tetepel at loob na taluran bulan. Akiibatan tan in color to so saray bengatlan ni paakar at panarian na Dios. Jad 9 sa kanto balit lapud no saray arum nan paawat ira tan ag iraan ni siya binalaw da sudalan at arap na saray karaklan. Tinmaynan ira o tinmaynan at sikara at inyarawito susaray binangatan. Ya akibatan tan inagaw-agaw at pambabangatan na tirano. Ngayon, pastor, anto'y ginawa to? Nun si kato'y mambabangat, wala ray, malukon talaga ya, tinmay na nira, nanwukaw tira jad, arapan. Lanang ya presentitan at sa ministeryo ng Pablo. On, pastor, pero aga nalulumay si Pablo, pastor. Agda natubag, susay, masimuon niya pa nagserbituod sa Diyos sa katawan. So, walang lamang, pastor. Di man sa ramay, sinagoga na saray Hudyo, wala raso sa ramay, nagmaliw di man niya, aliwan marakap so kagagawa da. Pastor, walay abig ayon na ni man niya si Tirano. Anto so agawad tatan, pastor. Ituloy tayo od 9 tanjes. Jad 9 tanjes, sa kwanto jay. O, just labat, pastor. Tabasa yung lamay 9. Yes, sa kwanto. At saya agawa at loob na 2 taon. Diya at untan niya amin manaayam at Asya. Sare Hudyos tan sare Gregos nadngilda sa salita na katawan. Pastor, nan uman niya si Pablo at uman so ginagawa da, aramay undudengilid si kato no miiubatan. Gabay to, pastor, mandi dibati rawa. Maraka mo niya dibati, pastor, no healthy. Noon. Awa, pero ag tayo gabaya si kato mainulbo dibati ta ay dibati, pastor, at mas lagya at sakitan na linawa. Noon. San aga masyadong mabunga. On, pastor, san sing amay kinlabat niya, pastor, ay amay mampapa taagay ay sirit kwanda. Palastugan la. On. Siyempre, ipilit mo so katunungan to may sakay mampatalo. Pero no, healthy common, walay marakap ya moderator, kanto bilang pastor, nayari mo siguro, bang bala ta aliwan si katususay uliran niya gawin na sa mga Kristiyano. Lapod walay napasakitan. Pero saya so ginawa ng Pablo, pastor, tapian dyan doon tanat na akit turay totoo, talanti matunong, walan talaga so say ibabaga tumat, ya katuan, katuan si kindi Kristo. Kaya di man Tirano, pastor, may eskwelahan di man, talagan si katuso akabatanda. Pastor, nanangangan tayo, nang maliw kasin matalunggaring susay panang Ebanghelyo ed Epeso. Basaan tayo, pastor, at versikulo 20, ed sa na 19:20, sa kwanto, jad untan bimalog sa salita na katawan, tan tin malo na. Ito ba? Pastor, bimalag tantin maluna talagan, bimuna. Talagan timubo, pastor. So sa salita na sa Diyos sa katawan, bangbalot to sa ibabagano ni man, amin, pastor, yalaan to, wala so sa unsum lang. Anto so saray simum lang, versikulo 27, pastor. Jad 27, sa kwanto. At aliwalabat, yawala so kaatapan at kaandi, kakanaan na sayan anapan tayo. No, ag-ingan say simbaan o met na balag at Diyosa Diana na andi na ani kablianto at ungga pumet na ani nabagbag so katagayan to ya igalang na amin niya Asya tan san kamunduan. Pastor, walay at tayo si Diana. Si Diana, pastor, ayamay kinda Diyos-Diyosan na sa Griego, ya say Diyos na sa fertility kwanda. Antay, pastor, ayan Diyos-Diyosan adakal so una adap dia. Tas ay gagawon dara may totoo, pastor, walay pwesto di man. Yan gabay na may sanasawa yang mananak ira. Di man ira nawalaan na may gawon da no sanasawa, pastor, di man dagawon susama na anak. Oh. Ta God of fertility, jad arapan na sama na templo. Kanyan, marumsis susama na templo. Ta si Diana lang ti, pastor, Diyos-Diyosan da lang ti. Yan, no, di man dagawaan, abay to. Manlukon. Kanyan, dakil so aramay pagano di man, ay ang dagabay si Pablo, takin ay, nawala nga ni Ray anapan, pastor. Nabalang man.
On, siyempre, walay bayar di man eh. Kanyan, nabalangan. Pero, siyempre, anta tayo, pastor, ya, kaiba at iratan, at say sumlang, tanong, pastor, kaiba tan at sara may tatawagan tayo ya, struggle. Katon manaya jud panon Pablo pati ray pagano talagan ipupulisay da agdaawatan si Pablo ta wala rin apektuhan niya ngaya rin negosyo ra. On, pastor. Pastor, bason tayo 17, nan si pastoret, nan si Pablo pastoret, nampa, ang ibagala na say farewell, kanto, panagpaalam. O mampapatanir la si Pablo. Antoy agawa pastoret sa may panagpatanir to. 17 na kapitulo 19 pastor. On. At second 20 pastor. Kapitulo 20. Kapitulo 20 versikulo 17 say kwanto at nanlapo ed Melito nan baki ed Efeso na anawag ed saray mamasiken ed iglesia. 18 pastor. 18 say kwanto at sanen sinmabira ed sikato in kwanta ed sikara. Sikayo adili amtayo nanlapo ed inmunan agaw ya inlob ko ed Asya no panon so in panayam ko ed sikayo ed ami anem ya agaw. Ya 19 say kwanto anan lingkor ed katawan ed amin kaibaan na linawa tansaray luwa tansaray inkasalsali as sinmabi ed siyak lapod kasiliban na saray Hudyos. Pastor, nunungan tayo ditan. Impanangnang to ya si katuhot makuli. Say kwantuan tayo ya nang si mabiyag dya say Asya. Talagan nga po ginaw akihangan pa si kayo anang nang so say panagbilay ko pastor di ba nang tayo manggagaway ten pen nasuportaan to so say ministro to aga keraw-keraw. Kaya kanto antayo ya aluhag ya mangiras. Tan sa imbaga to nan serbiaken sa Dios kanto walay kaabubaan. Ang puso sa may ibabaga tayo ya panaglastog si kato. Nag ingan maabuba so say puso to ed panaglingkor to. Akin pastor lapod sa ibabawag to ya grasya ya ebanghelyo at walay kaabubaan, pastor. Tadan, Anthony Susara may asagpot na demand, 19, pastor. May utit, kwantuot, tansaray in kasalsali asin mabiid, siyak lapuod, kasiliban, kwanto, nasaray, Hudyos. Anturatan so si masabid si kato, aramay pakasagsagangan. Amay-amay so si masabin, discouragement, problema, tapi andyan untan si kato so, naekal so sa may sagpot kumunod puso to pastor may panangarod puso to. Tanang nang te pastor sabi niya nila to kabiyangan na ministeryo to rata niya pakasagsagan tan discouragement siya si masabi pero agtoy niya buloy. On pastor. Anthony so sa anang nang tayo jad bersikulo 20 pastor. Jad bersikulo 20. Second to jay yang gapo so anto kaman pakapi nabangan yo pinaulyan yo ya in paliwawa ed si kayo tan imbangat ko ed si kayo alapag tan dia ed saray kaabungan. Pastor, ang gapo kuno sa anto kawangan niya kapinabangan yo ed ya pinaulyan kanto pastor. Agta kayong balot pinaulyan kanto. Ang gapon balot so inyamot kon si kayo yan itulong kon si kayo pastor kanto. Talagan inter kon si kayo namin. Nabasan tayo pastor ed amay utit ya imbaga to pastor no ed si kayo alapag tanja ed saray kaabungan. So nila turata na kaabungan pastor House to house Nan house to house si Pablo. Tanuan to ka man iraman pastor so saramay liket da no to raman so aluan kijay si Pablo pastor Ang tumaira pinapatunda actually Nag-ingan gabay to labat ya ipanang nang walay ni mas maliket kan magayagan pa nagbilay. Impanang nang to sumas marakop tan may duga ya klase panagbilay ko muna sa sakyaman ni. On pastor. Natanong nalisla binilin to ramay pangpangulo di man pastor. On. At anto yung baga to bersikulo 28. Yung versikulo 28 kanto alwaran nyo so inkasika o inkasika yung dili tansay amin kasimpukan ya ang anginan na Espiritu Santo at si kayo managbantay pian pastolan nyo so iglesia na Diyos asikato so sinaliw to dala tundili. Pastor, sa ibabaga to na yun, alwala nyo ra so saray karnero. Sa kontol saray pang pangulot, agyura pa po ulinan, bantayan nyo ra. On. Pastor, antayo, si Pablo, malapod militos, limad tire, tanjad si Seria.
Pastor, anto susay agawa di man, anto susaray binalikas to. Jad 21 versikulo 4 na gawa. Okay, Jad 21, versikulo 4 na sa gawa, sa kwanto jay, at sanan arumugmi susaray binangatan, nanayam kamid man na pitoy agaw, at inkwan na saraya at kinan Pablo, lapo at pabano na espiritu, yag kumun unla at Jerusalem. Pastor, amay kumatloya pa nagmisyonero ng Pablo, sa igat matumanat mambisita, tandugaruga umpawil mo lad Jerusalem. On. Sing ano, biyahin pasumpa. Pasampula, pastor, on, duga. Bagbalot, aramay taga si Syria tanjad tire, at agdagabay papawilan. Akin, pastor, tanong pawil di man, siguradon ikulang datan pati yung dala, agla makapawil. Say, kwanto, agkala ko mo nung tutuloy di man pinabli, kwanda, pinablin na naromiya, Pablo, agkala mo nung tutuloy, kwanda. Natan, pastor, jad, versikulo 9 hanggang 11 na say 21. Basan tayo, pastor, ha? Nan wala si Caesarea, anto ibaga na saray taga Caesarea, si Agabus, anto ibaga tod kendi Pablo. Sa kwanto, at samay too wala so apatira ya anak ton mamarikit nan profetara. At sanan nanayam kamidman na dakil agaw, wala so sinmabin nan lapo ed Judea, asakay atoo nan propeta, nagpropeta, mangaran na Agabo. At sanan dimago at si kami, inalato so balkes nan Pablo, at nan binerberto so saray salito tan limato adili, inkwanto, unya so kwan na Espiritu Santo, unya na ani so pamalor na saray Hudyos at Jerusalem at laki, makankyan na saya abalkes. At si katunaani yawat da at lima na saray hintilis. Pastor, sa ibabaga to tanay, wala sa kaya propeta, manangiter na sa may pasingawoy. Wala anak to ya matira, ya bibi, at umamat, managpasingawoy matira. Inalato so sa may balkas ng Pablo, to binerber so salitan lima ng Pablo, sa ikwanto unya na ani, so nagawad si Kadima Jerusalem, nung pawil Kadiman. Talagang impanangdang tula, ini-sketch to, ini-skit to, pastor, inakto to, no, anto so say nagawad kindi Pablo, di ma Jerusalem. Balat, aga papukpuk si Pablo. Taan taton, di man ibabagi na sa Diyos sa katawan. On, pastor, Nathan, Jad, 12, pastor, hanggang si Lucas. Nagdangan tayo, pastor, ano ito ibaga ng Lucas? Jad 12, sa kwanto, at sanan nadngalmi susarayan bungatla, si kami tan saray totoo met, at saman apasan, akikasi kami at si kato, yag kumununla at Jerusalem. Ag kumunulad Jerusalem. Akumbinsi, Pastor Ross, nasama niya propeta. So, si Susayan to, yung binasa tayo natan, niya, ang gano'n si Karatkin, babano dala si Pablo. Ya, agla di man kumunawa. Balat, pastor, aman sudalan. Ay man so ibabaga na sa Diyos, yagawan to. Aga na yarin untunda, aga na yarin pigilan si Pablo ta, ang tatuya si Katuman so direksyon na sa ministry to, Pastor. On, pastor. Tan manisya kaya aman so impikasi ng Pablo, tan aman so ipapanangnang na doon siya katawan at si kato, ya matunong agawaan to, pastor, awa. Nang tayo, pastor, si Pablo, kayari anton nan palutnag na sa iglesia, si katunin siya, pastor, so pimawil tan ng bisita. Anto susay, gabay ton ibaga na saya, anto susay may leksyon niya, ibabangat ton si katayo. Nagkalot lang saray pa, pastor, nagkalot saray manag kimoy, kumikimoy na sa Diyos at kaubasan to. At say kin pastoros, nung nangantayo susayan unor ya kumatlon biyahe ng pastor ng Apostol Pablo, sa ginawa to ng kalar, ng bisita tanan ng pikasi. Sarayan talura pastor, ya singano importanteng kimo yung iglesia, nasaray leaders, nasaray pa pastor, nayarin leaders sa saray church at ang gapoy nayarin isalat. Katon sa ikon English, there's no substituted visitation prayer, pastor. Katon, ayaw ko mun sa lawas, tan lapag yagawaan na saray leaders tayo, tan saray pa pastor tayo, yung mga iuulo na sa iglesia tayo. On, pastor, talagang ang gapuso unsa latod sa tay, panagpikasi, panagbisita, tan panagkalar. Agmo na yari sarag to mo, pastor, ipikasi mo labat rin pikasi, pero kailangan niya nanang dakay ang mangikalar mo, no, anto sa ipipikasi mo si kara. Untan to mo, say panagbisita. Tadjad panagbisita, di man mo nanang, so say talagang problema. Pastor, say Dios ang iter na saray Apostol Pablo de Iglesia.
aray diakono tan aray pangpangulo, aray elder tayo. Si karakumon sa trabaho da, mampikasi, tan bisitaan da so sarayan agagi. Pinaantan da no anturay kaukulan espiritual tan pisikal. Tapi ang tadamot, no, paano niran tulungan at sa ratay pang kaukulan da. On pastor san numang bisita, nanengneng mo susamay, no tawagan da pastor eskwelahan niya da may felt needs kanda ba. No anto so saramay naliknam ya kailangan da. Ang pastor no nang bisita so sakaya kumikimay na sa Dios. Nga antanto no anto isermon to noon sabiya panagsirbi mo no panagdayaw. Kato Kakinay. nagay importante iton, pastor, ta, no nanang mo sitwasyon da, nanang mo to'y kaukulan da, ni-iter mo sa dugan panangan para sa may pangkaukulan da. On pastor, tan sa kini say oposisyon sa may sumlang sa ramay gutgut tan sungsangan tan aramay agmalabay ya untulog ka di iglesia araya manaya pastor abuno. Kasi katuso talagan mamatubo, mampataba, mamasbiskag na saray mananisya. On pastor, tano araya so wala ambisyan natin yag pastor unlamot nin lalo tananang tayo ya mas dakel ni susay nagawaan gagi noon sasabi susaraya mas laro ng maliw yung mapikasi. Pastor, antayo noon sasabi problema nadodobli pikakasi. Pastor, no wala un sasabi board exam kantura amay ngangalagang pikasi la pikasi pedong pasa. Ang walay sakit amay ngangalagang pikasi la pikasi. Kanyan kanto si rin amay arayan gut yung sasabi, pastor. Araya so managpakasil na say maletoy ya pananisya. Mamaliw yan rason kasi pastoros siya umpagat tayo sa Diyos siya manangiter na sa kaukulan tayo. On pastor. Anto nira pastor so nanangnang yun sarag tayong turturon at sayan panagaran. Sa kini pastoros siya nanangnang tayo tan dapat nalik na nasaray labay ko ni stress labat pastoros so sa may balag ya responsibilidad na saray leaders tayo church. Abit lang na niman. Ya sa Diyos at ang ipasan na saray leaders tayo church. Wala agagi, so balag tayong responsibilidad. No, akinwardya tayo. At sa iglesia, ya, ang ipoderan na Diyos, siya panlingkuran tayo. Gawon tayo kumon, ya, masimuon, so sari responsibilidad tayo. Ipikasian tayo ra, kaalaran tayo ra, unong at sa pangkaukulan, ya dapat, ya, iter tayo at sikara. Pastor, nunangnangan tayo sa may ipeso ang gahad Melitos 56 kilometers man. Pero daw Ang gapoy luganan din sa aming pastor, karanda. akarantan. No, wala man bilang pastor at may kabayo or donkey or may chariot kun tayo may karumata. Pero matalag, so wala rin umanda, pastor. Naramay mayamo nagkalola si Pablo may rabel. Nung tayo pastor, siguro sagkasagba to re gamit to, sagkasagba to may tent ya gagawin to. Imagine mo may irap to mo, daw. Pero agan ang patunyag pastor Lamod sa lanti anta to no si pay panlilingkuran to. Sa ilabay kon kin pastor, ya ingkatunan Apostol Pablo, amay manggaway pulaing. Aga mamaliw ya rason so samay ang gapoy actually wala ray church din sama pero agto inobliga sa church ya man suporta financially sa may pangkaukulan to bilang kian imbangat turaingan. Ya man livelihood, man trabahoy sarili da tapyano tustusan da sa pangkimid ebanghelyo. Wala so sa may agawa mo tayo may tawagan tayo pastor Sister Betsy kwan tayo or may systematic benevolence. Pero saman alwan mo no unlad si kato nag-ingan unlaid kimoy mo lamang. Kanyan imbang nga tumat ira agagi alwan masiblet. Ang gaman unta niya susuportan to sarili to. Tapi ang gapo so say ibagad si kato naanin na ibagad mampa-fundraising pastor. Kanyan talagang si Pablo pastor at binindisyon na sa Diyos siya katawan. Ang pinaulyay Diyos. Lapod aliwan pabula, nag-ingan at bendisyon na dami. Namaliw, Pastor Rosya, marakap yung ehemplo para sa henerasyon tayo nata. Pastor, salamat abalag at sa impangitar mo lalamot na sayang bali-bali, raya aral, at sika tayo namin. Mampikasi tayo, Pastor. Maaron Diyos, salamat at sa ipangkanawnawa na kapanaral. In panangnang yun si kami ya malinaw. So sa ikumatlo ya panagmisyonaryo ng Pablo at abendisyonan kami katawan. Hoy lakumon, tanawalaan kami espiritu ya singa si Pablo. No inar katawan at masimuon so panagsirbi mi, tag kami man sisirbi ang gansyo pa man niya too, no ag-imong gabay mi labat ya napalikat, so say Diyos siya amalsad si kami. Unlo sa kumun katawan, so say puson managsakripisyo at balang sinansakay, ang membro na sayan iglesia, tan saray kakaaro, tan agagi, tan saray pinablid bilaya, ang dadengal natan. Penjad untan katawan, dakil ni susay, masimuon niya, untulong at say kimay mo at asinggar kila nun sabi. Saya sukaruan mi at mablin nga ran sa manangilaban mi. Amen. Pastor,
Jojo, salamat abalbalag lalamot ed Salamat, Pastor Ross. impang yulo tayo ed sayan panag-aral. Lalamot, agagi. May salamat kami sa panoon niyo. Interview lalamatan si kami. At iba nyo kami tuloy. At sa honor iran taluran tema o panaaral, yagawon tila lamang ni paakar at sa libro na gawa.